Tulaitakah i kidek mahmah ding khat hong gen nuam ing ei. I handphone zat, i Facebook zat. Facebook ah i na et pen pil nading lai sim hi leng Zomite nak pilkhia mahmah ding inah kilamen ing. Phone ki-en ngelhngelh inah bang tak en uh hiam cin et simsak leng Facebook ah man teng bang lo teng khat en en uh ahi. Tua teng khup sim zawzen uh inah minute 5 te hong kikin dena teng mah en thapai kei. A bang thu thak le man thak zong nam man dei a cih kei a mai ve. Kidek mahmah ding pen Facebook ette pawl, i handphone, i cellphone zatna. Piangthak ing, Pasian it ing ci kei ve maw. I Lai Siangtho sim zah, ni khat a i Lai Siangtho sim zah hun le i Facebook et hun zah koi a tam zaw tam? Pasian sang na phone it zaw na hi ve, siangtakin a gen leng. Pasian tawh na kikholh sang phone sunga Facebook a lim na et pen nuam a sa zaw na hi ve. I Pasian itna thuk khol lo mawk e, guai ngaihsun taktak le. Hih pen nakpi takah i ngaihsut phat ding, siate nangawn zong tua temptation pen om mahmah veve ding hi cinah ngaihsun hi. Lai Siangtho sangah piahtana pen tuma kum 10 dektak a hong kipankhia hi na. Nidangah sang naupangten Facebook, handphone, amau handphone cih bang kinei zo lo e. Tun mi khempeuh sang naupangte sang kan tuang nei tek dih mawk uh hi. Study hun pia leng hoih taka i cin kei leh lai sim loin a Facebook uh en. Tua kipanin ah hih Facebook, hih handphone, cellphone kinak zat a kipanin ah sang naupangte i lai pilna pen kiam cih taka kiam zo mawk hi. Zan deuh in ah Doctor Dimpi, Nem Khan Dim, amah pen Japan gama computer science siam khat tawh PhD a la hi in ah, tua nu in ah thu hong gen in ah, tua genna bang ci hiam cih leh, zu khawng, za khawng, number 4 cih kia khawng a kisuai, a ki-addict thei hi kei. Hih digital tawh kisai, Facebook, Twitter ci zongin ah, a tuamtuamte zong a ki-addict thei, a kisuai thei hi. Suai cih tak mah kisuai thei hi ci ve. Tua pen um mahmah mawk hi ngei. A tamzaw bang a suai khin hi mel kitel lo ei maw. En hua tengah mui ci hua suaite, ci zu suaite, i hah cih mawk hang. Ei zong suai gige khat a nei hi ve. Tua ciang tua hih handphone khawng i suai pen a hoih hi bek le thukhat in, aman a gente hoih tuak het lo. Gentehna tua sunga a nop tuak nono ci zong, limai zong, bai zong i et pen in ah, i khuak pen compartment tampi a pha hi in ah, nopsakna lam cih dan tawh kisai. Tua ciang na ngaihsut, a thupi ngaihsutna lam cih khawng hi in ah, tua banga bangmah khol lo khat a, a nop cih dan khat et et pen in tua lam khuak khangsak mahmah in ah, ngaihsutna lampang, thuthuk thupi ngaihsutna lampang pen neuneu sak hi ci mawk hi. Tua ciangin ah naupangte bang hih phone khawng a nak et lote pen ADHD maw, attention deficit hyperactivity disorder. Tua natna ngah uh hi. Tua pen bang hiam cih leh, phelo mahmah in ah na pen concentrate thei nawn lo, attention pia thei nawn lo. Tun naupangte ka, a tua ci simsim tam hi. Sam le hang hong pai in lamkal khat ah a muh khat om le tua pen a lungsim a lut ziau in ei kiang tung nawn lo mawk uh hi. Na khat peuhmah sauvei attention pia zo nawn lo. Attention deficit nei ta uh hi ve. Tua tawh khang le uh, na saupi ngaihsut a gelgel dingte a hih thei nawn ngiat lo ding uh hi ve. Tua ahih manin ah, hih pen a lauhuai pha mahmah, i khuak i nuntakna hong sukha tham ahih manin ah, a diakdiak ei Pasian nasemte, makai dingte in ah, hih ciang, handphone zatna ciang pen nakpi taka i ki-uk, i kikhal, i kidek zawh mahmah ding pen thupi kha ding hi. Lup kuan khawngah en en in, lupna gei-ah koih sim zawzen in, tho tung thunget ma a tua man Facebook en masa. Ka thungetna Pasian in hong dawng kei ve aw ci-in phunphun lai maw. Pasian gam le ama dikna zong masa un cih tawh bel kituak pha lo hi tua. Tua ciangin ah hih social media tamzat lua i cihte a tamzaw pen bang hiam cih leh, ken a man lo piana zong mu lel hi ngei.